Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere partilerinizin nasıl çok fazla kişi olabileceğini anlatacağım. Hazırsanız videoya geçelim. İlk önce arkadaşlar telefondan parti merkezine gidiyoruz ve buradan kendi partini oluştura tıklıyoruz ve partimizi oluşturuyoruz. Daha sonra tekrar aynı yere gidip bakalım partimiz yukarılarda mı diye buna bakıyoruz. Eğer yoksa partiyi sonlandırıp en baştan tekrarlıyoruz bu işlemi. Daha sonra yine oluşturuyoruz ve bakıyoruz eğer yukarılarda mıyız. Şu an birazcık yukarıdayım ama daha yukarıda olabilir miyim de deneyeceğim. Tekrar yapacağız o yüzden. Şimdi tekrar parti oluşturacağım. Buradan kendi partini oluştura tekrar tıklıyorsunuz ve tekrar bakıyoruz arkadaşlar. İyi, aynı da bir şey olmaz zaten. Evet arkadaşlar, bu şekilde partimizi oluşturup bekliyoruz. Mesela şu an bir kişi geldi. Böyle gelen insanları tutmak için onlara ilgi gösteriyoruz. Onlarla oyun falan oynuyoruz. Ama şu an evimde oyun oynamak için pek bir şey olmadığı için pek bir şey yapamıyorum. Ama eğer evlerinize böyle oyuncaklar falan koyarsanız insanlar oraları merak edecek ve oynamaya başlayacaklar. Evet, bu şekilde merhaba, selam falan diyoruz arkadaşlar. Video çektiğimizi söyleyeyim bari. Bu şekilde arkadaşlar bekliyoruz. Belki birazcık uzun sürebilir ama sonunda en azından partimiz dolmuş oluyor. Ve istediğinizi yapmış oluyorsunuz. Mesela şu an partimde birkaç 3 kişi var. Bu şekilde bekliyorum. Gitmelerini engellemek için böyle oyun falan oynayabilirsiniz. Oyuncaklar koyabilirsiniz içeriye veya böyle İşte farklı şeyler yapabilirsiniz. Bunların hepsi size kalmış. Böyle bakıyoruz arada sırada partileriniz neredeymiş diye. Bakalım yukarıya çıkmış mı diye, yoksa hala aşağıda veya aşağıya düşmüş mü diye. Eğer zaten çok aşağıdaysa bunu yukarıya çekebiliyoruz partiyi iptal edip tekrar yaparak. Böyle bekliyoruz arkadaşlar. Böyle video çektiğimizi falan söylüyorum ben. Çünkü video çekiyorum şu an zaten. Bakın şu an birkaç kişi olmaya başladık. Yani de ben bu taktiği keşfetmeden önce ya da işte video falan izleyerek öğrendim ben bu taktiği. Bu taktiği bilmeden önce ben partilerime bir kişi dahi gelmiyordu. Geçen partime 80 kişi artı 2 tane Master Builder geldi arkadaşlar. Bu şekilde bekliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bakın partimiz bayağı kişi olmaya başladı bile artık. Bu şekilde bekliyoruz. Bakın bayağı kişi oldu hatta. Bir de eğer mesela PKX'ye yani oyuna her zaman bakamıyorsanız bir tane elinize trambolin koyup onun üstüne binince, mesela benim şu an yaptığım gibi tabletinizi veya telefonunuzu bir yere koyunca o şekilde oyun size atmıyor trambolindeyken ve partinizi istediğiniz gibi böyle çok fazla kişi gelebiliyor. Trambolinden dolayı değil ama böyle oyundan çıkmayınca partiniz siz bir şey yapmadan direkt olmaya başlıyor. Ben şu an bakayım birazcık düşmüşüm de bir şey olmaz. Bayağı kişi yani başladı gördüğünüz gibi. Eğer takas yapmak istiyorsanız bu taktik kullanabilirsiniz çünkü bayağı iyi petleri olan kişiler falan geliyor bu şekilde. Böyle bekleyelim. Video oyunu mu diye sordu, evet değil. Bu arada arkadaşlar, eğer bu videoyu izliyorsanız ve kanalıma abone olmadıysanız olabilirseniz çok mutlu olurum. Çünkü bu kanalı 3 hafta önce açtım ve şimdi ben 40 abone olmuşum. Çok teşekkür ederim. Bakın biraz önce gittiğim yerlere falan işte o şekilde oyuncak koyarsanız falan çok böyle bayağı kişilerin böyle dikkatini falan çekiyor. Benim evim çok teşekkür ederim. Eğer bu videoyu izliyorsan çok teşekkürler. Çok mutlu oldum şimdi. Neyse ben devam edeyim. İşte arkadaşlar oralara ben koymuştum, bloklar koymuştum. Yukarılarında da çok minicik boşluklar vardı. Öyle oradan bebek olup uçup girenler vardı.
Öyle bütün herkes oraya çekiyorlardı falan böyle. Herkesin dikkati dağılıyordu ya, dikkati dağılıyordan kastım. Kimse gitmiyordu, direkt herkes orada kalıyordu falan. Herkes eğlendiği için böyle gitmek istemiyorlardı arkadaşlar. Böyle bekleyelim bakın bayağı kişi olmuşuz. Bekleyelim. Tekrar bakayım da. Bakın partimiz o kadar yüksekte olmasa bile şu an yüksekte. Ben bir ara, yanlışlıkla bastım. Bir ara en üstteydim. Böyle yaparken o 80 kişi olduğunda. Böyle bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar partimiz bayağı doldu. Bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye bye.